Аивады бӕрзӕндтӕм схизынӕн фылдӕр фадӕттӕ фӕзынд Цыколайы сывӕллӕттӕн. Ам бындуронӕй сцалцӕг кодтой культурӕйы хӕдзар. Ныр сфӕлдыстадон къордтӕн ис ӕппӕт уавӕртӕ сӕ арӕхстдзинад хуыздӕр кӕнынӕн. Райдзаст зал ног сценӕмӕ агъуыстытӕ банывыл кодтой бӕстыхайы алфамблай дӕр. Культурӕйы артдзӕст федта нӕ уацхӕссӕг дӕр. Цыколайы культурӕйы галуаны ис 19 аивадон къордӕй фылдӕр. Бӕстыхай бындуронӕй сцалцӕг кодтой национ проект «Культурӕйы» фӕлгӕты ӕмӕ афӕдзы размӕ ног агъуыстытӕ сӕ дуӕрттӕ байгом кодтой 1000 сабийӕн. Культурӕйы галуаны фидыц, театралон къорд «Хуры тын». Качы рӕстӕгмӕ фӕууй уой театрмӕ дӕттун. Берӕ фӕлгонцтӕ искодтан. Нур ӕвдесӕн Сирдони милтӕ. Ӕрыгон актертӕн спектакльтӕ ӕвӕры Аркъауты Джульеттӕ. Аивадон разамонӕг йӕ хъомылгӕнинӕгтӕ иу ӕмӕ дыууӕ хатт не систы уӕлахиздзаутӕ фестивальтӕ ӕмӕ алыхуызон ӕркастыты. Уымӕй уӕлдай алы къуыри дӕр хъӕуы цӕрджыты зӕрдӕтӕ барухс кӕнынц хъӕлдзӕг равдыстытӕй. Зӕгъун ӕнгъезуй ма мӕхуӕдӕг сцени дӕн цуппар анзи мӕбӕл ку цудӕй, уӕдӕй нур. Мӕхуӕдӕг дӕр ма гъуди кӕнун ӕмдзӕвгӕ куд дзурдтон сцени. Ма адӕймагӕн уӕддӕр йӕ чи фӕффӕндуй, Хуцауӕй ин лӕвӕрд фӕууй, Мӕ сувӕллонӕй нурмӕ дӕр уарзун театр, уарзун сценӕ. Уӕлдайдӕр ба мӕнӕ нур еутӕ ӕнцон косӕн сесӕ, еуӕхӕн дзӕбӕх нин бацалцӕг кодтонцӕ нӕ мӕнӕ нӕ кӕми косӕн нӕ райони культури хӕдзарӕ. Хъӕбӕр дессаги ремонттитӕ нин искодтонцӕ, ма нин ӕрмӕстдӕр косгӕ кӕнӕ. Цыколайы культурӕйы артдзӕсты цалцӕгмӕ йӕ кусджытӕ рагӕй ӕнхъӕлмӕ кастысты. Ныр сӕ фӕндтӕ сӕххӕст сты. Галуан ифтонггонд у хъӕугӕ техникӕйӕ, музыкалон инструменттӕй. Иу ныхасӕй, ис дзы алы фадӕттӕ дӕр аивадон куыст кӕнынӕн. Нӕ ӕригон фӕсевӕд сӕ ахуради фӕсте архайунцӕ мӕнӕ ами уой хуарз гъуддаг конд ӕрцудӕй. Махмӕ ами архайунцӕ сабийти хӕццӕ кафунбӕл сӕ ахур кӕнунцӕ, зарунбӕл сӕ ахур кӕнунцӕ, фӕндурбӕл, дала фӕндурбӕл, театралон къуар хъӕбӕр дзӕбӕх архайдибӕл цӕуй. Национ проект «Культурӕйы» фӕлгӕты ныртӕккӕ дарддӕр дӕр цалцӕг кӕнынц ӕмӕ аразынц культурӕйы хӕдзӕрттӕ. Нӕ республикӕйы культурӕйы министрады нысанмӕ гӕсгӕ алы дард хъӕуы дӕр хъуамӕ уа ӕппӕт фадӕттӕ аивадон куыст кӕнынӕн. Дзукъаты Эллада, Дзӕдзойты Фатимӕ, Ирыстоны хабӕрттӕ.